nami amukela ka Alco the Composer SA channel. Loko ku ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 ya risimu leri ni nga tiva leswaku rirhandzu ri njhani. A ni nge teki nkarhi ni ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 ya rona sweswi. Okay, rirhandzu hlangana ni lambo swi lavungeri twisisi ri tsandze vo Mr Swimanimani na vo Mrs ku kumara mampela solovani u nga tixisi. Van'wani va layiwe mhaka rhandzu a va yingisi, van'wani va rihanyi, van'wani va ri a rihanyi, van'wani va lahle thawula hi ku hlangana va tihanyi. A va kwateke ndlelenene kasi va lahlekili, va ri ku kumara mampela rhandzu katekili. Van'wani va ri rhandzu mali swi ra xavisiwa, van'wani va na mali mhaka rhandzu va xanisiwa. Van'wani va ri rhandzu ri mila ku fana n'hwembe, van'wani kuma ra ntiso swi va tekele malembe loko ri va vitana amakaya a valeli. Van'wani va ri rhandzu ra ntiyiso a ri heli, hakunene rirhandzu ra hlola ri nga ku ndlisa swoxo ivi sala u tisola. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi ku sukisela emasunguleni ku fika emakumu. A hi hlanganeni ka video leyi landzelaka laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi endlela song review ya rona risimu leri. Inkomu.